Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны дарддӕр кӕсынц Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены хъуыддагмӕ. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй сӕ азымджын кӕнынц Цхинвалы цыппӕрӕм гарнизоны афицерты фӕнӕмынӕй. Абон тӕрхондоны радон ӕмбырд кӕронмӕ ахӕццӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат уыдис бынаты ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Къухӕй фыст гӕххӕтт ӕмӕ социалон хызӕгтӕй къамистытӕ куыд азымы дарӕг ӕвдисӕнтӕ. Тӕрхонгӕнӕгмӕ сӕ равдыста прокурор. Фӕндыд ӕй, цӕмӕй процесс сӕхгӕной. Ома, дам, хъуыддаджы ӕвдисӕн Богдан Патыкӕн ӕртхъирӕн кӕй кӕнынц, уый бӕрӕг у уыцы къамистытӕй. Уый та йӕхӕдӕг ӕмбырдмӕ цӕугӕ дӕр не рбакодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, прокуратурӕ Богдан Патыкимӕ ныхас кодта ӕмӕ йӕ тыххӕй, раст цы нӕу, уый дзурын кӕнынц. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхӕдӕг федта, Зайнудиновы нӕмӕг ӕбӕрӕг нӕлгоймаг ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсы кӕй уыд. Афтӕмӕй та зындгонд у, Ӕлбегаты Зелим спортивон уӕлӕдарӕсы кӕй уыдис. Лӕппуты адвокаттӕ уыимӕ не сразы сты. Прокуроры хъӕппӕрис банымадтой ӕнӕзакъоныл. Цӕмӕй азымы дарджытӕ ахӕм митӕ мауал кӕной, уый тыххӕй тӕрхонгӕнӕгӕй бадомдтой прокуроры аивын. Уыдӕттӕ нӕ хынцгӕйӕ тӕрхонгӕнӕг амынд ӕрмӕджытӕ хъуыддагмӕ бафтыдта. Фӕстӕдӕр ацыд уынаффӕгӕнӕг уатмӕ. Куы рацыд, уӕд фехъусын кодта, процесс кӕй ӕхгӕны, уый тыххӕй. Здесь столько людей собралось, мы же не просто пришли сюда. Смотрите, я вас всех очень уважаю, Ждари Ронда. Журналисттӕ ӕмӕ ӕмбырды уӕвджытӕ райдыдтой номхыгъдтӕ аразын, цӕмӕй сӕ ӕхсӕнадон хъахъхъӕнджытыл банымайой. Уый ма ницы, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъуыддаджы ӕвдисӕн Богдан Патык дӕр уыдис тӕрхондоны, фӕлӕ йӕ адӕмӕн нӕ равдыстой. Адӕми бон мӕнӕ ке зӕрдӕ ресуй ачебиччеутӕбӕл, сӕ рӕстдзийнадӕбӕл ка рамбурд ӕй, уони бон бацӕун нӕбал ӕй, ма бабадун ечи судебный разбирательстве. Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены хъуыддаг ӕхсӕнады сызмӕста. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг хуыздӕр фидӕныл нал ӕууӕндынц, фӕлӕ барвӕндонӕй басӕттой, уый дӕр сӕ хъуыдыйы нӕй. Патык чи у, айдам закрытый процессы допросить скӕнджыстӕм, мӕ стӕй та бауадздзыстӕм адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ Патыкмӕ куыд дзурынц, давление йын оказывать кӕнынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕу. Ӕз хӕдзары бадын постоянно, ӕмӕ дӕр нӕ цӕуын, никӕимӕ нӕ дзурын. Тӕрхондон ӕмбырд аргъӕвтой дыууын ӕртыккӕгӕм августмӕ. Хъуыддагмӕ кӕсын райдайдзысты 11 сахатыл, фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕдӕй. Гогаты Марат, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.